ada pembeli ya. Udah sepi dari tadi. Wah, ada asam manis. Aku pesen arum manisnya satu ya. Satunya berapa? 20.000 Neng. Ya udah, bikinin aja satu. Oke. Kayaknya enak nih. Wah, udah gede. Gede kan, Neng? Ya, itu udah jadi belum? Udah, ini mah udah jadi. 20.000 kan tadi? Iya. Ini, Neng. Kasih ya. Iya. Siapa lagi ya? Kira-kira pembelinya baru satu orang nih dari tadi. Tunggu lama. Itu ada pembeli akhirnya. Yang kedua nih. Mau beli apa, Neng? Berapaan? Harganya 20.000. 20.000 ya, ya udah bikinin saya satu. Kayaknya enak nih. Ya, Neng, enak pasti bakal gede.